poj niam zoo nkauj lub siab yeej phem, yog ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws. Ntawm no kuv yog Maiv Lis Xyooj, kuv yuav los muab zaj neej neeg ntawm no tham pub rau peb tau mloog saum huab saum cua no thiab. Kuv thov txim ntau, lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas huab cua los hloov lawm thiab es ua rau kuv mob mob qa, kuv hais neej neeg los tsis zoo thiab, tab sis nej txhob xav li cas thiab, vim rau qhov tias kuv yeej xav kom kuv lub suab zoo thiab hais kom tau nej mloog kom tseeb thiab kom zoo thiab, tiam sis mas kuv lub suab nws tsis pab kuv li lawm. Ces ua rau kuv hais los kuv txog txog siav thiab, tiam sis thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li no peb sib cog los mloog zaj neej neeg ntawm no seb yuav zoo li cas. Xws li zaj ntawm no nws hais tias, thaum lub sij hawm kuv yuav kuv tus poj niam, kuv tus poj niam lub hnub nyoog nyuam qhuav muaj 15 lub xyoos xwb, ho kuv ces twb muaj 25 lub xyoos lawm. Peb txheej thaum ntawd mas lawv hais tias yog 25 lub xyoos mus lawm ces yog nraug lej nraug laus lawm xwb. Cov es nyuam qhuav nto plaws li 18 lub xyoo mas thiaj li yog cov nyuam qhuav hlob. Ces yeej yog kuv ua nraug laus los ntev lawm thiab, tab sis vim kuv yog ib tug neeg ncauj lug tsawg tsawg ho tsis txawj tham lus, tsis txawj tham hluas nkauj. Kuv tej kwv yau, tej tij laug lawv twb mus muaj poj niam tag, muaj me tub me nyuam tag, tab sis kuv tsis paub tham hluas nkauj, ces kuv tsis muaj poj niam yuav. Kuv yeej yog ib tug neeg uas loj siab zoo nraug ntxiag thiab, tiam sis mas vim yog kuv lus tsawg dhau lawm, hluas nkauj hais li cas ces teb li ntawd xwb, tsis muaj lub peev xwm yuav mus tham tau hluas nkauj yuav li. Yog li ntawd muaj ib zaug thaum lub sij hawm noj peb caug, kuv thiab kuv ib co kwv tij peb thiaj li mus nrhiav hluas nkauj rau kuv. Ces peb mus txog tim lawv lub zos, cas peb pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj, nws hnub nyoog nyuam qhuav 15 lub xyoo xwb. Ces kuv nrog nws tham tham me ntsis thiab, ces peb thiaj li mus zij nws, peb thiaj mus tos kev zij tau nws los ua kuv tus poj niam. Kuv ruam thiab tsis ruam los kuv coj poj niam los txog kuv tsis paub coj poj niam mus pw. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias me tub lig lig lawm, es coj nyab mus pw tsam nyab tsaug tsaug zog. Kuv mam li coj kuv tus poj niam wb mus pw xwb. Los tau ib lub xyoos kuv tus poj niam thiaj li muaj kuv ib tug me nyuam, thawj thawj tug yog ib tug tub hlob. Tab sis txoj hmoo tsis muaj, kuv tus me nyuam pais tau kev nruj nrheev xwb, ces nws cia li tau tso kuv tseg rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Vim hais tias nws tau mob ua yeeg ces peb tsis paub, ces peb pab tsis tau. Ces thaum nws twb tuag lawm peb mam li paub hais tias yog ua yeeg xwb. Ces dhau li ntawd los mam li yug tau kuv ob tug ntxhais tom qab no thiab nrog rau kuv ib tug tub xwb. Ces wb tsis yug lawm. Ces los rau lub sij hawm twb los txog rau xyoo 2013 mus rau 2014 no lawm, kuv tus poj niam pib tham hluas nraug vim hais tias wb lub neej txom nyem. Nws pom luag tej muaj nyiaj los nws ntshaw, nws pom luag tej tau tsheb zoo caij los nws ntshaw. Kuv ruam ruam xwb, kuv yog ib tug neeg ua dag ua zog xwb, ces kuv yuav khwv tsis tau li poj niam lub siab ntshaw. Ces poj niam thov thov hais tias kom kuv cia poj niam mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog, kuv thiaj li cia kuv tus poj niam mus ua hauj lwm. Kuv xav tias ntshe nws yuav ua lub siab ncaj rau kuv, tab sis kuv tus poj niam no nws yim laus mas nws yim zoo nkauj lawm xwb, ces txhua leej txhua tus los yeej nyiam. Nws yog ib tug neeg hais lus me me, hais lus txhawj txhawj qa, hais lus ntxim ntxim hlub xwb. Ces nws mus thiab mus poog tau ib tug nkauj nrab, ces nkawd thiaj li ua phooj ywg ua hauj lwm ua ke rau hauv. Ces muaj ib hnub kuv hu tsis tau nws li, kuv hu ib hnub tsaus ntuj nws tsis teb kuv. Twb lig lig lawm kuv hu rau nws, nws mam li teb kuv, nws hais tias hnub ntawd lawv mus ua si lawm xwb es nroo nroo nws thiaj tsis hnov. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws kav tsij los tsev, es muaj li cas los lam noj li ntawd xwb, vim rau qhov nws mus deb deb ces kuv tsis tso siab. Yog li ntawd nws thiaj li tau npau taws rau kuv thiab nws thiaj hais tias yog kuv tsis pub nws ua hauj lwm lawm ces nws yuav los pw noj pw haus tsa tes tsa taw rau kuv lawm xwb, es kuv khwv tau li cas ces nws yuav li ntawd xwb. Kuv hais tias txawm li ntawd los kom kav tsij los tsev. Ces nws los txog tsev xav hais tias ntshe nws chim es nws lam hais xwb, nws los txog tsev ces nws nqa rawv nws lub xov tooj ho thaj tshuaj ua ua khwv hnav khaub ncaws zoo zoo, hnav ris zawm zawm tas mus li lawm. Nws pib txais caj txais chaw, nws pib tsis kam nrog kuv pw zuj zus. Wb ob tug ntxhais loj loj lawm thiab ces nws khiav mus nrog wb ob tug ntxhais pw xwb, nws yeej tsis kam nrog kuv pw. Kuv mus khwv tau nyiaj los kuv muab kiag tag nrho cov nyiaj rau nws los nws muab coj mus yuav khaub ncaws, yuav tshuaj los pleev plhu, yuav khaub ncaws rau me nyuam hnav xwb. Kuv twb tsis tau siv ib qho nyiaj li los kuv twb tsis xav li cas rau nws. Tab sis nws muab kuv xyav rau teb rau chaw hais tias kuv khwv tau nyiaj mas kuv tsis muab nws khaws cia, kuv nim tsis pub nws siv li. Nws yuav siv tsawg txhiab ces nws hais ces kuv muab tsawg txhiab. Nws hais tias muab 10 txhiab ces kuv muab 10 txhiab, nws hais tias muab ib xeem ces kuv muab ib xeem rau xwb. Yog li nws tu siab dhau lawm uas nws ua lub neej tsis tau nrog kuv. Vim nws los tau kuv yog ib tug niag txiv ruam txiv pluag, tsis muaj ib lub peev xwm yuav khwv tau nyiaj rau poj niam siv. Kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, me koj niam, kawg kuv lub peev xwm txiv neej yawg lawm na, es yuav li cas niam no khwv nyiaj nyuab nyuab twb tsis yooj yim li thaum ub lawm. Kuv tus poj niam hais tias, ua cas luag tej khwv tau es koj ho khwv tsis tau? Yog li txhais tau hais tias koj yog ib tug neeg tub nkeeg heev thiab koj tsis kam tawm koj lub zog mus khwv xwb. Kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam hais tias txawm kuv khwv laib tsawg tsawg xwb los peb lam siv qhov ntawd es tsis txhob mus phov phov tsam ces wb lub neej ho tawg. Kuv tus poj niam los pw tsuas paub hais tias tshaib plab ces ua mov noj, nqhis dej ces hliv dej haus, nws tsuas paub hais tias ua li ntawd lawm xwb. Kuv niam mus khwv khwv ua dag ua zog tawm fws lug los kuv tus poj niam pleev tshuaj zoo zoo tham rawv hluas nraug nyob rau hauv tsev xwb. Kuv cov kwv tij lawv hais kawg nws hais tias nws yeej tsis ua lawm, nws mam hloov los ua ib tug neeg zoo. Es txij no lawm tod nws yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm, nws yuav los hlub kuv thiab cov me nyuam. Tab sis dhau li ntawd los xwb, kuv tsis nyob lawm nws twb rov qab nyiag hu xov tooj rau nws tus hluas nraug Hmoob Meskas dua. Ces nkawd yeej tham muaj txhij muaj txhua, nws tus hluas nraug yeej hais tias kom muab kuv nrauj tsuag tsuag es nws tus hluas nraug yuav los yuav nws, es nws thiaj li tsis txom txom nyem. Yog hais tias nws los txog kuv poj niam wb tsis tau sib nrauj ces nyuaj nyuaj rau nkawd txoj kev sib ntsib thiab sib cuag. Kuv tus poj niam mas nws yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, ces nws hnav tau ib ce khaub ncaws Hmoob ces lub me cev tseem yiag txias li ib tug hluas nkauj, ho lub ntsej muag zoo zoo nkauj kheej kheej. Hnav tau khaub ncaws Hmoob mas tseem zoo nkauj tshaj yus tej muam lawm thiab, tseem zoo nkauj tshaj tej ntxhais lawm thiab. Ces leej twg los yeej nyiam nyiam kawg li, mus pov pob mas cov Hmoob Meskas mas sib tw los ntsauv nws xwb, ces ua rau nws muaj muaj siab ces nws thiaj khiav kuv. Nws thiaj khiav kiag mus neej tsa na, nws mus txog neej tsa ces kuv mus tos nws tsis kam los lawm. Ces kuv hais tias kav liam nws nyob nws, nrauj los tsis nrauj, nws tsis los ces puam chawj. Kuv thiaj li los nyob pem tsev tau ib nyuag ntu. Ces thaum yuav noj peb caug ntawd tiag tiag ces nws thiab nws niam thiab nws txiv lawv thiaj tuaj, ces peb thiaj muab sib tham ces thiaj muab sib nrauj lawm. Ces tsis ntev ntawd nws tus Hmoob Meskas los ces nkawd thiaj sib yuav. Nkawd thiaj li ua tau ib lub tab laj nyob rau hauv lawv lub zos, muag khaub ncaws muag tshuaj ntawd. Ces tau rau lub hli xwb ces hnov hais tias nws tus txiv khib khib nws heev li, yeej tsis pub nws nrog leej twg tham ib pliag li. Ces tom qab ntawd xwb txawm sis ho hnov hais tias sib nrauj lawm thiab, es nws twb ho mus yuav dua ib tug txiv Hmoob Nplog hluas hluas lawm thiab. Kuv muab xav hais tias cas kuv tus poj niam wb tej me nyuam wb yug tshev nws ho tsis hlub, es ua cas nws mus hlub lawv cov nws nim ho plhws ntshis, thiab nws mus muaj lawv ib qho me nyuam mas nws zoo zoo siab kawg li. Nws nim hais tias nws yuav los ua lawv cov me nyuam niam kom ib tug niam tsev zoo tshaj plaws. Ua cas nws tsis hlub wb cov es nws ho mus hlub lawv cov, nws ho mus ua txhua yam rau lawv cov me nyuam, es wb cov nws ho cia nyob txom nyem. Tab sis tsis ua li cas mog me koj niam, koj mus lawm ces koj mus ua lub neej kom zoo xwb ces kuv nrog koj zoo siab lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv tseem tsis tau yuav poj niam vim rau qhov tias yuav tus zoo nkauj los ntshai ntshai li thiab, Yuav tus phem los yus twb ho tsis nyiam lawm thiab no ces laj laj ua lub neej ces kuv twb tsis tau yuav poj niam, kuv tseem niaj hnub nyob tam sim no. Yog li no zaj neej neeg ntawm no muab tham los xaus tso tseg li no xwb es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.